Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, berngi enda bengket kita ku bas berngi si peteluken pekan doanta i bas paksa enda, e maka guna mbenai pekan doanta si pesikap pusuhta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas berngi si peteluken enda denga pe igejapken kami lias ras perkuah ateNdu nge erbahanca maka kami pe mbuat bagin i bas berngi enda. E maka Tuhan, Kam dage si njujuri kerina peralinen kebaktin kami enda gelah erdalan bagi si ngena ateNdu. Man kerina si enggo mbuat bagin pe, Tuhan, Kam dage si masuk susah. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus ibenai kami kebaktin kami enda. Amin. Si penangkih puji-pujinta man Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 244, siendeken ayat 1. Nusur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap, alu ate si telap. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kerina si Nasa Lit, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. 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 Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu. Mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita kene." Juna 1 ayat 6. Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata si ningetken pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari dage siendesken dirinta alu ende-enden. Kitab Ende-enden nomor 412, siendeken ayat 1 saja. Bas totoku endesken geluhku, O Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan. Latih berat baban kegeluhenku. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken, ibegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Ermengkah ras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus kriahenca, kekelahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu bulat ukur. Pujilah Tuhan arah pertotonndu, ituduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Ermengkah ras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu bulat ukur. Kegeluhen manusia i bas pertoton. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kiniersadan perpulungen, sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Kuukuri me laguku, dosa nari kerina pe enggo terbuang wari-wari, la kupergunaken pe. Biak erbana-bana megati kelemahensa kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapi-sapi ia, seh maka kiniersadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Kuukuri me laguku, dosa nari kerina pe enggo terbuang wari-wari, la kupergunaken pe. Kekelengen Tuhan, marilah siakuken tole kedepakenta man Dibata arah pertotonta i bas pusuhta. Turang ras senina si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, alu pusuh si getem dingen dem pengaku dosa, marilah sietesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta alu ngendeken. Kitab Ende-enden nomor 462, siendeken ayat 1. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Berita kerna i bas Dibata erkeleng ate kam man kalak si erkadiola nandangi salah ras lekahna, nina Dibata. Kalak si engkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kutamari kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia, tupung ia i bas kiniseran. Aku kap ras ia, Aku kap si mulahi ia dingen si mpermuliakenca. Masmur 91 ayat 14 seh 15. Tuhu-tuhu malem kal ateta sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari sipuji Dibata, aku ngendeken. Kitab Ende-enden nomor 360, siendeken ayat 1. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Guna nengkehken Kata Dibata, sipesikap pusuhta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda pe, Kam tetap nemani kami, mereken kesehaten man kami, guna ngasup kami nengkehken KataNdu si terkisik nari isehken kemahenNdu. E maka Tuhan, Kam dage si masu-masu KataNdu, gelahna banci isehkenna si mejulu bagi si ngena ateNdu. Bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, sampatiNdu kami bas nengkehkenca, Tuhan. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat erpalasken kitab Epesus 1 ayat 15 seh 23. Epesus 1 ayat 15 seh 23, katana bagenda man banta kerina. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam, la aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengakanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e, bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia ipekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Seh jenda pembagian Kata Dibata man banta. Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina. Tema berngin si peteluken enda e me ertoto guna perpulungen. Ertoto guna perpulungen. Adina sinen i bas uga kin cara ertoto man perpulungen, makana tentu sieteh kepeken ertoto enda la ngenca kepe man dirinta saja. I bas kita notoken e, tentu sada tanggung jawab man banta maka kita pe harus notoken perpulungen. Perpulungen e, e mekapken teman-temanta. Engkai makana kita percaya, baik di satu tempat maupun secara keseluruhan persekutuan Kristen mencerminkan tubuh Kristus yang diimani Roh Kudus, ntah pe yang dihidupkan oleh Roh Kudus. Erkiteken perpulungen i Epesus si ijumpai Paulus e enggo ndahiken, enggo ngelakoken sue bagi pengertin perpulungen si enggo iogeken kami, si enggo iberitaken kami enda ndai, makana perpulungen Tuhan e janah iidahna la ngenca secara pengertin, la ngenca secara individual dia melakukan pengertian itu, tapi benar adanya sebagai suatu komunitas ntah pe suatu persekutuan. Jadi, i bas enda perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen kerna evaluasi Paulus enda terhadap kai si enggo idahna i bas perpulungen Epesus enda, e makana perlu sieteh. Kai kin ciri si ikataken perpulungen Tuhan, engkai makana enggo perpulungen Epesus enda igambarken sebagai perpulungen Tuhan? Si pemena e mekapken mbereken dirina guna iperidiken. Tentu kita kerina selaku orang tua enggo ertanggung jawab guna ngendesken anak-anakta guna iperidiken ku tengah-tengah gerejanta. E si pemena. Si peduaken aktif i bas persekutuan. Jadi, adina ia ciri-ciri sekalak perpulungen Tuhan, aktif dia bas persekutuan. Persekutuan enda termasuk enda ku gereja, termasuk PJJ, termasuk ku PA, bahkan mungkin termasuk ku bas pekan doa dan kegiatan-kegiatan ibadah si debanna. E makana banci ikataken, ketika kalak si la aktif melibatkan diri ikut dalam persekutuan i bas tengah-tengah persekutuan gereja, banci ikategoriken mungkin dia masih berproses, masih menjejaki, bahkan masih mengenal, masih tahap mengenal uga kin ikataken perpulungen Tuhan e. Si peteluken taat ntah pe patuh ras ndalanken Kata Dibata. Tek aku, kita kerina enggo erpala-pala ndalanken Kata Dibata. Amin pe berat siakap ndalankenca, tapi enggo kita erpala-pala. Si peempatken ikut mbuat bagin i bas memajuken gereja Tuhan. Enda pe enggo ikut kita kerina mbuat bagin, termasuk pe kehadirenta i bas ngikuti pekan doanta, amin pe la kita jumpa pedempa ayo. E pe enggo ikut mbuat bagin kita ketika kita melibatkan diri kita untuk kebaktin pekan doa enda i rumahta masing-masing, bage pe dengan metode-metode si deban. Si seterusna jadi anggota si setia. Jadi adina anggota si setia dingen e, dahndu uga kerna perdalinen bagi arusna setia dia. Bicara melala, melala pe goncangna, tetap dia setia. Bicara la pe bagi ukurna, tetap dia setia, karena dia adalah anggota Tuhan yang setia. Si peenemken muat bagin i bas tawa tangis teman si deban. Tawa tangis, e makana ikataken labo hanya ngenca tak bas teman tawa makana kita ersada i bas persekutuan Tuhan, tapi pe i bas tangis kita ersada i bas persekutuan Tuhan, karena orang lain adalah pribadiku yang lain. E makana arah kerina ciri-ciri enda ndai, i bas piga-piga ciri-ciri enda ndai si menggambarken perpulungen Tuhan e, e makana enggo teridah e kerina i bas Rasul Paulus ngatakenca ada respon kerna si idahna hasil evaluasina, hasil pengenehenna perpulungen Epesus, makana lit pengataken bujur Paulus arah pertotonna man Tuhan. Kukataken bujur man bandu, Tuhan, nina. Karena apa? Karena i ja perpulungen e Ia peduli man kalak si deban. Dia bukan hanya peduli dengan dirinya sendiri, kebutuhan-kebutuhan dirinya sendiri. Dia tidak peduli fokus dengan kebutuhannya, tapi dia juga peduli dan fokus kepada kebutuhan teman-teman sisada kinitekenna. E makana arah si enda, perpulungen kekelengen Tuhan, ngidah si e, Rasul Paulus termotivasi. Ketika Rasul Paulus mengajarkan itu kepada perpulungen Epesus, kenca idahna kemajun kiniteken bage pe kemajun perbahanen perpulungen e, dia juga termotivasi kembali. Tetap ergiah-giah ia guna notoken perpulungen e erkiteken si terjadi bas perpulungen e, dia merasa, "Oh, ternyata aku kurang. Kurang kap kenca gegeh enda, engkai? Adina kutambahi pertotonku e, kutambahi kerna pengataken bujurku e man Tuhan, mungkin perpulungen e akan lebih dan dia bisa akan lebih seperti yang sekarang ini," atena. E makana termotivasi ia, tergiah-giah kembali ukurna, gelahna tetap notokenca. Kita pe kuakap bage nge, perpulungen kekelengen Tuhan. Ketika kalak si totoken kita e, contoh, sehat-sehat, mejuah-juah, banci denga ia cirem, kita pe semangat kita, bage. Semangat kita guna ialoken Tuhan pertotonku ndai. Tapi apa jadinya ketika pertotonta e mungkin langa terjadi bagi si niarapken? Apakah kita kecewa kepada Tuhan? Tidak. Ergiah-giah maka, adina ndai enggo sukses, ntah pe enggo siidah kemajun kiniteken ndai, ergiah-giah kita notoken ia. Enda adina langa siidah kemajunna, lebih ergiah-giah, mungkin 10 atau 15 kali lipat. Perpulungen kekelengen Tuhan, perpulungen si iadapi Rasul Paulus enda, sada si idahna dia mau untuk belajar. E makana arah kai si ituriken Rasul Paulus i bas renungenta enda, e mekapken teridah maka enggo lebih ia nandai Dibata, karena ternyata labo hanya dari pertoton kita sadar dengan diri kita sendiri, ternyata dari pertoton e banci nina i jenda, e mekapken lit kepentaren, e makana ipindo Rasul Paulus arah pertoton tole man Dibata man perpulungen e, kai nina si pemena, gelahna min Tuhan, iberekenNdu kepentaren arah Kesah Si Badia guna lebih nandai Dibata perpulungen e, nina. Gelahna lebih nandai Dibata perpulungen e. Adina sinen tole Epesus 3 ayat, adina sinen ndai Epesus 3 ayat 16 iturikenna bagenda. Ayat 16 ikatakenna bagenda, kubacaken man banta. Kupindoken man Dibata gelah i bas kinibayakenNa si la ersibar nari iberekenNa man bandu kuasa arah KesahNa guna mpegegehi pusuh peratenndu, nina. Jadi arah enda pertoton Paulus enda mindo tuhu-tuhu man Dibata gelahna kuasa Kesah Si Badia tetap menambahkan kai si iperluken perpulungen e. E maka si peduaken pertoton Paulus e mekapken gelahna min pusuh perpulungen e talang guna berhikmat. Ternyata ketika kita meminta pertoton man Tuhan, efek dari ulih dari pertoton e banci ka berekenNa pusuh si talang, gelahna banci kita berhikmat. Enda banci ka sibandingken i bas ayat 17 seh 18. E maka si peteluken bage pe gelah Kesah Si Badia tetap ras lebih erdahin i bas dirinta janah terus berpengharapan. Ola lupa. Gelahna min Kesah Si Badia tetap erdahin. Gelahna ola kita la i je nari Kesah Si Badia. Jadi ketika anak-anak Dibata la lit erdahin i bas Kesah Si Badia, tentuna lanai lit pengarapenna nggeluh. Seterusna pertoton Paulus pemindonna e mekapken, gelahna min pertumbuhen i bas kekelengen bage pe ngasup ngelawan dosa doni enda. Jadi, i bas pertumbuhen kiniteken perpulungen e, gelahna ngasup min perpulungen e guna ngelawan dosa. E makana lit nina satu ungkapen, semakin kita yakin kepada Tuhan, semakin tambah kinitekenta, maka semakin berat yang akan mesti Karena ketika kita enggo mbereken dirinta man Dibata, tentuna kita ipengasup Tuhan menjadi saluran berkat bagi orang lain. E makana seterusna, e maka pen keteruken ukur ras ngasup jadi ingan arih-arih, teman arih-arih. Kalak si berciriken perpulungen Tuhan banci arih-arih ras ia, ntabeh arih-arih ras ia, sebabna meteruk ukurna, la meganjang ukurna. Adina kalak si meganjang ukurna mesera arih-arih, mesera arih-arih, karena dia tetap akan berada atena di atas. Tapi kalak si enggo ikuasai Kesah Si Badia ras menciriken perpulungen Tuhan, ntabeh arih-arih ras ia, karena dia tetap berdasarkan kekelengen ras pe empati, mungkin simpati bage pe kerna kekelengen Tuhan si reh i bas ia. E makana e pe si enda seterusna, kusur si ngasup berjiwa besar atau pe rela berkorban. Berkorban waktuna, berkorban kerna kinilitenna, berkorban kerna ide-idena, pengetahuanna, dia mau berbagi dengan orang lain. La kapna tanggung-tanggung, la kapna sada hal si membebani dirina guna banci berbagi dengan orang lain. Si terakhir, jadi pribadi dewasa secara rohani. Ngasup ia enggo ngampangisa setiap perbeben si reh i doni enda. Sebaliknya, ia ngasup ka peteguhi kerna ketetapen ukur kalak si deban si arih-arih ras ia. Bage me lewat pertoton Rasul Paulus guna ngendesken e pengarapenna man Tuhan man perpulungen e, e mekapken tek ia makana arah pertoton e, e si ngeraken hubungen antara perpulungen ras Rasul Paulus, bage pe perpulungen Rasul Paulus ku Dibata. Erkiteken arah pertoton e, tek Rasul Paulus makana e jadi sada menjembatani, gelahna banci tetap perpulungenna ia pe megegeh erkiteken pertoton ras kuasa pertoton e perpulungen kekelengen Tuhan. Bage pe ngasup ia ngertikenca, janah pe tek ia maka pertoton e banci igejapkenna kai sura-sura Dibata si terjadi man bana. Kai ka sura-sura si bakalan ihadapina? Sura-sura Dibata e jauh lebih baik dari sura-sura manusia. Bahkan mungkin siakap la payo, tapi Dibata payo perpulungen kekelengen Tuhan. Janah arah pertoton e banci kita ikuasai Kesah Si Badia, janah kuasa si terjadi i bas perpulungen e nina ndai i bas renungenta, bali kuasana belinna bagi sanga kuasa si mpekeke Yesus i bas si mate nari guna ngelawan dosa. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina bage kal belinna kerna kuasa pertoton e, kuakap seh masa genduari labo nai si la yakin kita dengan kuasa pertoton e. Dan mulai wari enda, karena begitu banyak kuasa pertoton e, banci mengubah seseorang, banci mengubah kerna diri kita, tentuna kita ngasup tetap ngataken bujur man Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen i bas kai si enggo iharapken Paulus begitu luar biasa man perpulungen e, ternyata melalui kekuatan doa, perpulungen e ngejapken kuasa si luar biasa untuk mengubah dirinya. Bahkan dari doa, perpulungen e ngejapken kuasa Dibata si banci mbereken dirina kerna kai si harus ilakokenna, ietehna. Jadi, arah kai si enggo sieteh kerna kuasa dosa e, tentu kita yakin segala sesuatunya mampu diubahkan kalau kita mau berdoa kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh. E makana i bas enda perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen kerna belinna kuasa dosa e, Rasul Paulus juga termotivasi dengan kemajuan orang, dengan kemajuan perpulungen e. E makana ergiah-giah ia tole notokensa, kuakap kita pe bage, selaku perpulungen Tuhan, selaku jemaat Tuhan, ngenehen kemajuan kiniteken teman-temanta, ngenehen kemajuan kiniteken dirinta, ngenehen kemajuan gereja. gerejanta, ngenehen kerna situasi perdalinen gerejanta, bahkan di waktu tidak maju sekalipun, bahkan di waktu terpuruk sekalipun, kita tetap sebagai man perpulungenta. Mungkin i bas paksa enda, perbeben perpulungen temanta si sada perpulungen ndai la seri perbebenna ras kita. Kita ngasup kita ngelolasa, tapi teman-temanta mungkin la ngasup. Jadi arah renungenta i bas berngi si peteluken enda, perpulungen kekelengen Tuhan. Mari, jadilah kita sebagai perpulungen Tuhan si lanai ragu, si lanai ragu dengan kekuatan doa. Jauhkan segala sifat-sifat yang tidak peduli. Siakap e labo dahinta guna notoken perpulungen. Siakap e labo dahinta guna notoken teman-temanta. Tapi arah renungenta i bas berngi si peteluken enda, tugasta notoken perpulungenta, karena pengertin perpulungen e enggo jelas man banta, e mekapken komunitas orang yang percaya. Aku ras kam pe jadi kalak si erkiniteken i bas perpulungen e. Jadi ketika kita hadir dengan segala perbedaan, dengan segala keutuhan kita, bagi Paulus di ras Epesus, tetap ia notoken perpulungenna gelahna lebih dan lebih lagi memaknai kekuasaan dosa e luar biasa bas kegeluhenna. Dibata si masu-masu katana ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. SampatiNdu kami ndalanken bagi si ngena ateNdu. Gelahna pe kami ngasup Tuhan ertoto guna perpulungen kami. Gelahna pe kami ngasup Tuhan tetap notoken teman-teman si sada perpulungen kami. Alu bage Tuhan, idah kami kemajunna, idah kami kemajun kinitekenna, bage pe kerina si terjadi bas kegeluhenna. Kami la ngadi-ngadi, jadi motivasi man kami dengan keberadaan perpulungen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, sampatiNdu kami bas ndalanken kataNdu. Amin. E maka mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si soh keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Rusur ku doni kematen, petelumariken enggo gegeh bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkempun arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen e mekapken ibuat i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25 nina, "Lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna, sampatilah kalak maka kam pe isampati." Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 171, siendeken ayat 1. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen. kemenangen e. Seh paksana kita seh ku bas pertoton persembahen ras sapanta si pesikap pusuhta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga, i bas berngi enda pe Tuhan, tetap denga kami mindo merkungkup ercimpar man baNdu, guna banci kami ndatken gegeh si mbaru si rehna i bas Kam nari, guna banci kami ndatken ketetapen ukur si rehna i bas Kam nari. E maka i bas paksa enda Tuhan, ertoto kami nandangi pemerentahen Indonesia enda, gelahna banci min kerina pemerentahen kami mulai tingkat pusat ke bas tingkat daerah sekalipun, banci tetap ia ndalanken tugasna bagi si ngena ate Tuhan. E maka Tuhan, sampatindu ia, gelahna banci ia tetap ndahiken bagi si ngena atendu. E maka Tuhan, ertoto ka pe kami nandangi pemimpin gereja kami, mulai tingkat moderamen, bage pe seh ku bas tingkat kami daerah pe. Tuhan, Kam dage si ngasuh-ngasuhsa, gelahna kerina para pemimpin gerejandu pe ngasup ndahiken tugasna, tugas pelayanenna bagi si ngena ate Tuhan. Kerina serayan-serayandu pe tetap Kam si ngasuh-ngasuhsa, gelahna banci jadi bagi si ngena atendu tanggung jawab si dahikenna. Rikut pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina program-program i tengah-tengah gereja kami. Enda pe Tuhan, baik si tertunda, bage pe si enggo terlaksana. Tuhan si masu-masusa gelahna kerina banci ilalui kami alu pengarapen Tuhan tetap kuasai kami. Gelahna banci pe erdalan alu mehuli si langa erdalan, si enggo erdalan pe ndatken pasu-pasu kepentaren si rehna i bas Kam nari enggo ialoken kami. Rikut pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu si lit i bas paksa enda, lit i bas situasi si la bagi ukurna. E pe Tuhan, Kam dage si masu-masusa, gelahna kai pe situasi, uga pe situasi kegeluhen perpulungenndu tetap ipasu-pasundu, tetap iberekenndu gegeh kekuaten man bana, rikut pe ras kesehaten guna ndalani wari-warina. Rikut pe Tuhan, ertoto kami nandangi jabu-jabu si ndahiken, si ngikuti, ngelakoken pekan doa berngi si peteluken enda. Enda pe Tuhan, Kam dage si masu-masusa, gelahna banci ka pe tetap kuasandu, tetap ngiani kerina perpulungenndu. Endesken kami pertoton kami, rikut pe ras persembahen kami si nggeluh diri kami bage pe si enggo ipepulung kami, Tuhan si masu-masu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen manusia empat Dibata. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ipetetap kami ukur kami lako ertoto ras erpengendes man baNdu. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Erpadan kami, Tuhan, irakut kami kiniersadan kami perpulungen arah pertoton kami, gelah pertoton e mahanca kami nggeluh, sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten i bas maba-baban si mberat e. Gelah reh tetapna ukurndu i bas nehken perpadanenndu man Dibata, mari ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 75, siendeken ayat 1 saja. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, sigelemlah pedahna, tutus ateta pe. Piher tendinta pe, ban Ia penalemen kesusahen idoni, talu iban pe. Marilah ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si imat nari, sebab Kam kap si mana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si negah-negahna. Amin. Berkat dingen berkatilah kegeluhenndu, ersaksi kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu, guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah.